নমস্কাৰ ষ্টুডিঅ'ত মই কন্দৰ্প গগৈ আৰু আপোনালোকে চাই আছে আমাৰ সময় ৰাজ্যৰ শিক্ষাখণ্ডলৈ ভাল খবৰ বিশ্ববিদ্যালয়ৰ পৰ্যায়লৈ উন্নীত হ'ব ৰাজ্যৰ 5খন মহাবিদ্যালয় আৰু শিক্ষামন্ত্ৰী ৰনোজ পেগুৱে ঘোষণা কৰিলে এই কথা আৰু জনাইছো ৰাজ্যৰ শিক্ষাখণ্ডলৈ এটি ভাল খবৰ আৰু শিক্ষামন্ত্ৰী ৰনোজ পেগুৱে ঘোষণা কৰিলে যে ৰাজ্যৰ 5খন কলেজক বিশ্ববিদ্যালয় পৰ্যায়লৈ উন্নীত কৰা হ'ব ৰাজ্যৰ শিক্ষাখণ্ডলৈ এক ভাল খবৰ আহি পৰিছে বিশ্ববিদ্যালয় পৰ্যায়লৈ উন্নীত হ'ব ৰাজ্যৰ 5খন কলেজ আৰু 2 বছৰৰ ভিতৰত বিশ্ববিদ্যালয় পৰ্যায়লৈ উন্নীত হ'ব 5খন কলেজ আৰু নৰ্থ লখিমপুৰ কলেজ জেবি কলেজ সন্দিকৈ ছোৱালী কলেজ আৰু শিৱসাগৰ আৰু নগাঁও কলেজ উন্নীত হ'ব বিশ্ববিদ্যালয় পৰ্যায়লৈ আৰু শিক্ষামন্ত্ৰী ৰনোজ পেগুৰ এই গুৰুত্বপূৰ্ণ ঘোষণা আমি জনাইছো ৰাজ্যৰ শিক্ষাখণ্ডলৈ এক ভাল খবৰ বিশ্ববিদ্যালয় পৰ্যায়লৈ উন্নীত হ'ব ৰাজ্যৰ 5খন কলেজ আৰু 2 বছৰৰ ভিতৰত বিশ্ববিদ্যালয় পৰ্যায়লৈ উন্নীত হ'ব 5খন কলেজ নৰ্থ লখিমপুৰ কলেজ জেবি কলেজ সন্দিকৈ ছোৱালী কলেজ আৰু শিৱসাগৰ কলেজ আৰু নগাঁও কলেজ উন্নীত হ'ব বিশ্ববিদ্যালয় পৰ্যায়লৈ আৰু 2 বছৰৰ ভিতৰত বিশ্ববিদ্যালয় পৰ্যায়লৈ উন্নীত হ'ব এই 5খন কলেজ ৰাজ্যৰ অধিকাংশ কলেজকে প্ৰদান কৰা হ'ব স্বায়ত্ত শাসন আৰু শিক্ষামন্ত্ৰী ৰনোজ পেগুৰ এই গুৰুত্বপূৰ্ণ ঘোষণা বিশ্ববিদ্যালয় পৰ্যায়লৈ উন্নীত হ'ব ৰাজ্যৰ 5খনকৈ কলেজ আৰু নৰ্থ লখিমপুৰ কলেজ জেবি কলেজ সহ 5খন কলেজ উন্নীত হ'ব বিশ্ববিদ্যালয় পৰ্যায়লৈ আৰু 2 বছৰৰ ভিতৰত বিশ্ববিদ্যালয় পৰ্যায়লৈ উন্নীত হ'ব নৰ্থ লখিমপুৰ কলেজ জেবি কলেজ সন্দিকৈ ছোৱালী কলেজ সহ 5খন কলেজ আৰু ৰাজ্যৰ অধিকাংশ কলেজকে স্বায়ত্ত শাসন প্ৰদান কৰা হ'ব আৰু শনিবাৰে এই কথা জানিবলৈ দিয়ে ৰাজ্যৰ শিক্ষামন্ত্ৰী ৰনোজ পেগুৱে নতুন ৰাষ্ট্ৰীয় শিক্ষানীতিৰ সন্দৰ্ভত গুৰুত্বপূৰ্ণ আলোচনা আৰু মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই যি নতুন ভাৰত গঢ়াত উৎসাহ যোগোৱাৰ কথা উল্লেখ কৰিছে এনইপিৰ কথা যে ভাৰতবৰ্ষ তাৰ নতুন শিক্ষানীতি অন্তৰ্ভুক্ত কৰাৰ কথা ক'লে শিক্ষামন্ত্ৰী ৰনোজ পেগুৱে আৰু প্ৰত্যাহ্বান থাকিলেও ৰাজ্যত বলবৎ হ'ব নতুন শিক্ষানীতি আৰু মুখ্যমন্ত্ৰীগৰাকীয়ে 180টা ভাষা উপভাষা উত্তৰ পূবত যি আছে ইয়াৰ বাবে প্ৰস্তুত কৰা হ'ব পাঠ্যক্ৰম পাঠ্যপুথি বুলিও উল্লেখ কৰে মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই আৰু অসমীয়া বড়ো ভাষা বাংলা হিন্দী ভাষাৰ পাঠ্যপুথি প্ৰকাশ হৈ আছে বুলি জানিবলৈ দিয়ে শিক্ষামন্ত্ৰীয়ে আৰু জনাই আছো ভাষণ প্ৰসংগত শিক্ষামন্ত্ৰী ৰনোজ পেগুৱে আজি অনুষ্ঠানত উল্লেখ কৰিছে যে ৰাজ্যত নতুন শিক্ষানীতি বলবৎ কৰা হ'ব আৰু প্ৰত্যাহ্বান থাকিলেও ৰাজ্যত বলবৎ হ'ব নতুন শিক্ষানীতি আৰু ৰাজ্যৰ শিক্ষাখণ্ডলৈ ভাল খবৰ আহি পৰিছে বিশ্ববিদ্যালয় পৰ্যায়লৈ উন্নীত কৰা হ'ব ৰাজ্যৰ 5খনকৈ কলেজ আৰু 2 বছৰৰ ভিতৰতে বিশ্ববিদ্যালয় পৰ্যায়লৈ উন্নীত হ'ব 5খন কলেজ আৰু নতুন শিক্ষানীতি প্ৰৱৰ্তন কৰাৰ বাবে এখন স্পষ্ট ৰেট মেপ প্ৰস্তুত কৰিব লাগিব বুলি শিক্ষামন্ত্ৰীয়ে উল্লেখ কৰিছে আৰু কভিডৰ বাবে শিক্ষা মিছন সময় নতুন শিক্ষানীতিৰ সম্পৰ্কত কোনো ধৰণৰ আলোচনা কৰিব পৰা নাই আৰু যাৰ বাবে সকলো নতুন শিক্ষানীতি সম্পৰ্কত কোনো অৱগত নহয় আৰু সংখ্যালঘু জনজাতীয় যিসকল লোক আছে সেই লোকসকলে নতুন শিক্ষানীতি সম্পৰ্কে জানিব লাগিব আৰু নিজৰ মাতৃভাষা প্ৰযোজ্য কৰাৰ বাবে আহ্বান জনাইছে শিক্ষামন্ত্ৰী ৰনোজ পেগুৱে আৰু এই ক্ষেত্ৰত ৰেট মেপ প্ৰস্তুত কৰাৰ কথা কৈছে শিক্ষামন্ত্ৰী ৰনোজ পেগুৱে প্ৰশাসনিক ব্যৱস্থাতকৈ এই নতুন শিক্ষানীতি বুজিব পাৰিব লাগিব সমাজৰ মানুহে আমি জনাইছো ৰনোজ পেগুৱে গুৰুত্বপূৰ্ণ ঘোষণা কৰিছে বিশ্ববিদ্যালয় পৰ্যায়লৈ উন্নীত হ'ব ৰাজ্যৰ 5খনকৈ কলেজ আৰু নৰ্থ লখিমপুৰ কলেজ জেবি কলেজ সহ 5খন কলেজ উন্নীত হ'ব বিশ্ববিদ্যালয় পৰ্যায়লৈ আৰু 2 বছৰৰ ভিতৰতে বিশ্ববিদ্যালয়ৰ পৰ্যায়লৈ উন্নীত হ'ব 5খন কলেজ আৰু ৰাজ্যৰ অধিকাংশ কলেজকে প্ৰদান কৰা হ'ব স্বায়ত্ত শাসন আৰু গুৰুত্বপূৰ্ণ ঘোষণা কৰে শিক্ষামন্ত্ৰী ৰনোজ পেগুৱে আৰু আজিৰ অনুষ্ঠানত মুখ্যমন্ত্ৰীগৰাকীয়ে এটা কথা কয় যে বিগত এটা দশকত দেশৰ শৈক্ষিক জগতৰ বাবে সৰ্বোৎকৃষ্ট উপহাৰ হৈছে এনইপি আৰু অধ্যাপক কস্তুৰী নন্দনে যি ক্ষেত্ৰভিত্তিক অধ্যয়নৰ জৰিয়তে এনইপি প্ৰস্তুত কৰিছে সেয়া 2034ৰ ভিতৰত এনইপিৰ সঠিক ৰূপায়ণৰ সময় নিৰ্ধাৰণ কৰা হৈছে আৰু এনইপিৰ সঠিক বলবতে বিশ্বক নেতৃত্ব দিব ভাৰতে আৰু 180টা ভাষা উপভাষা যি উত্তৰ পূব ভাৰতৰ যি 180টা ভাষা উপভাষা আছে ইয়াৰ বাবে প্ৰস্তুত কৰা হ'ব পাঠ্যপুথি আৰু অসমীয়া বড়ো বাংলা হিন্দী ভাষাৰ পাঠ্যপুথি প্ৰকাশ হৈ আছে আৰু প্ৰত্যাহ্বান থাকিলেও
ৰাজ্যত বলবৎ হ'ব নতুন শিক্ষানীতি এই কথা মুখ্যমন্ত্ৰীগৰাকীয়ে উল্লেখ কৰিছে আৰু প্ৰত্যাহ্বান থাকিলেও ৰাজ্যত বলবৎ হ'ব নতুন শিক্ষানীতি আৰু নতুন শিক্ষানীতি প্ৰৱৰ্তন কৰাৰ বাবে এখন স্পষ্ট ৰেট মেপ প্ৰস্তুত কৰিব লাগিব বুলি শিক্ষামন্ত্ৰী ৰনোজ পেগুৱে উল্লেখ কৰিছে আৰু এই অনুষ্ঠান আয়োজন কৰাৰ বাবে মুখ্যমন্ত্ৰীক ধন্যবাদ জনাইছে শিক্ষামন্ত্ৰী ৰনোজ পেগুৱে আৰু নতুন শিক্ষানীতিৰ প্ৰযোজ্য থকাৰ বাবে এই নতুন শিক্ষানীতিৰ প্ৰত্যাহ্বান থাকিলেও বলবৎ কৰা হ'ব বুলি উল্লেখ কৰিছে শিক্ষামন্ত্ৰী ৰনোজ পেগুৱে আৰু জনাইছো বিশ্ববিদ্যালয় পৰ্যায়লৈ উন্নীত কৰা হ'ব ৰাজ্যৰ 5খনকৈ কলেজ আৰু নৰ্থ লখিমপুৰ কলেজ জেবি কলেজ সহ 5খন কলেজক উন্নীত কৰা হ'ব বিশ্ববিদ্যালয় পৰ্যায়লৈ Minister of Education, Professor Dr. Noni Gopal Mahanta, Advisor to the Education Department of Assam, Professor D.P. Singh, Honorable Chairman of University Grants Commission, Professor Narendra Kumar Taneja, Honorable Vice Chancellor of Chaudhary Charan Singh University, Meerut, then Srijot Ramananda Das Dangoria, President Sankardev Education and Research Foundation, Mlandip Das Dangoria of Sankardev Education and Research Foundation, and Dr. B. Kalyan Chakraborty, Principal Secretary of our Education Department. Then my honorable education ministers from different northeastern states, high officials and other delegates from northeastern states, vice chancellors, principals and other dignitaries and representatives of different institutions of education in Assam. My pranam to all. First, I would like to thank our Chief Minister Dr. Himanta Biswa Dangoria for his huge support and clear guideline for organizing this Northeast Education Conclave. I am told that this is first of its kind in the entire country to organize such a conclave on new education policy. So I thank the Honorable Chief Minister. And this has happened, this has become possible because of his long association with the Education Department as Education Minister in former years and his new vision of taking forward the new education policy implementation as soon as possible. And in his endeavor, he has chosen to take this conclave as a northeastern platform so that we can carry along all the northeastern states, being the bigger state of the northeastern region. Thank you so much, sir. We all know about new education policy. It is a written document, and many of us, I think most of us, have read about this new education policy and trying to understand it. Whatever may be the policy or the decision, we all require a clear-cut direction, a clear-cut orientation, a guideline, a roadmap. Without proper understanding of the new education policy, without having a clear orientation, a guideline, the implementation will face a lot of stumbling blocks in implementing the new education policy. The basic objective of organizing this Northeast Education Conclave is effort to understand and to draw a clear roadmap. We have been just DPCing, he has talked about so many things in that which are explained, which are there in the new education policy. But what we require is a clear understanding and a clear roadmap. What is exactly the multidisciplinarity? What is the academic bank of credit? What is the autonomy that we are proposing? The new education policy is proposing to give the Institute of Higher Education. These things needs to be very clearly understood, and a roadmap is drawn. There are initiatives at the individual level. There are initiatives at institution level. I am aware that most of the institutions, they have been, despite
during the COVID situation, they were organizing many webinars, some even physical seminars on the new education policy. So those were efforts at the individual level, those were efforts at the institutional level, but this is an effort at a greater collective level to understand the new education policy, to understand the nuances of different aspects of the new education policy. The new education policy has been talking about imparting education at the primary level in mother tongue. Being the northeastern states, we have so many languages which are not yet used as a medium or as a medium of or as subject, language subject in our educational institutions. Being the education minister, I am facing many delegations from the tribal communities or the minority language communities, ethnic minority language communities. They have been demanding that as per this new education policy has declared, it has given a direction of using the mother tongue in primary education. So they have been demanding its implementation. But how exactly we are going to introduce these tribal languages or the ethnic minority languages as medium in, at least in pre-primary or primary level, we need a clear roadmap. So there will be different sessions. Many dignitaries, many prominent persons, many resource persons who are well conversant on these issues are here. We are very proud. We are feeling blessed. We are feeling privileged that the persons like Chairman of UGC Grant Commission, UGC, the NCTE, AICTE, NCERT, all are here in this conclave. I hope from now onwards, today and tomorrow, in different forum, different sessions, all these issues of new education policy will be discussed, and after, at the end, we will come out with a clear roadmap what to do and what are not to be done, how to go about in implementing the new education policy. There is one important thing. This is a new policy, and we must carry along the society with us. It is not alone an issue of the academics or the issue of the administrative departments. Apart from the administrative and academic departments, the society as a whole needs to understand. And I hope from this deliberation, the roadmap, the clear directions, it will cascade down, it will percolate to the society. Society at large will be aware about this new education policy. Honorable Chief Minister of Assam, Dr. Himanta Biswa Sarma Dangoria, Honorable Srijut Dharmendra Pradhanji, Union Minister of Education, Professor Dr. Noni Gopal Mohanta, Advisor to the Education Department of Assam, Professor D.P. Singh, Honorable Chairman of University Grants Commission, Professor Narendra Kumar Taneja, Honorable Vice Chancellor of Chaudhary Charan Singh University, Meerut, then Srijut Ramananda Das Dangoria, President, Shankardev Education and Research Foundation, Mlandip Das Dangoria of Shankardev Education and Research Foundation, and Dr. B. Kalyan Chakraborty, Principal Secretary of our Education Department. Then my honorable education ministers from different northeastern states, high officials and other delegates from northeastern states, vice chancellors, principals and other dignitaries and representatives of different institutions of education in Assam. সোণৰ গহনা ক্ৰয় কৰিম বুলি ভাবিছে নেকি অথবা পৰম্পৰাগত অসমীয়া গহনা কেঁচা সোণৰ গহনা আদি গ্যাৰান্টি সহকাৰে বিচাৰে নেকি তেন্তে এতিয়া আৰু চিন্তা নকৰিব এই সকলোবোৰ উপলব্ধ গুণগুণ জুৱেলাৰীত পৰম্পৰাগত অসমীয়া গহনাৰ পৰা অত্যাধুনিক ডিজাইনৰ সকলো গহনা পাব গুণগুণ জুৱেলাৰীত
লগতে কেঁচা সোণৰ গহনা পাব গেৰাণ্টি সহকাৰে নৰূপত উপলব্ধ এতিয়া গুণগুণ জুৱেলাৰী মাজুলীৰ একমাত্ৰ হলমাৰ্কযুক্ত আৰু নিৰ্ভৰযোগ্য শ্বৰুম তেন্তে পলম কিয় আজিয়ে আহক মাজুলীৰ কমলাবাৰী আৰক্ষী থানাৰ বিপৰীত দিশত থকা গুণগুণ জুৱেলাৰীলৈ আৰু অতি কম দামত ক্ৰয় কৰক আপোনাৰ মন পছন্দৰ গহনা অথবা যোগাযোগ কৰক 8876123405 অথবা 7002722617 নম্বৰত আপুনি হলমাৰ্কযুক্ত আৰু